He kokumui khe misip phalnai, misip nwng tamni kamo misip bepari. Yathek wngma khe misip yathek. Bokhorok phunuk ar kumui ta khe. Bokhorok. Rujui phunuk di phari yang phataro kumui. Ulta, ulta suko ta, kaham khe khaidi ta. Bukhuk rok phunuk di twma le hai. Ulta siko ha ki phil na ba. Tei sadi kaham khe. Payo do de. Paya. Ei, iko kumui misip phalwi tongo, je paina muchungnai kumui no contact khai pai de. Je misip bahan paina kata kuti paisa no muchungnai. Aro phalwi tong chini dogano. Omo khe kata kuti. Nangkhe bahan.